Ay, thank you. Bait naman. Nice, ah. Thank you. Brianda. Thank you. Ay, thank you, ma. Bait mo naman, ma. Yes. Ay, thank you, ma. Dala ko sa'yo, ma. Isa lang sa akin, ah. Malaki kami. Ha? Ay, gano'n? Ayos yung katilan mo, ah. Yan po na pa. Ano? Dalawa na. Sige, fine. Galing, ha? Galing na sa isip mo. Isa, dalawa. Sige, kaya dalawa mo, no? Yan, dalawa na siya. Dalawa na, no? Dalawa na. Ang lalaki na sa'yo sa akin ng lalit eh. Basta dalawa na siya, ha? Ayan. Galing mo, ma. Kala ko ba nagdadahit ka? Labas na. Ha? Masarap nito. Saan mo nabilito? Sa labas. Woo! Lang, lang. Ang pangalan ito na pa yun? Huwag mo nagtamang. Ha? Baka siya. Bahong-bahong. Ha? Ano ita ka? Ganun ba? Pandilip na ata ito kasi pulang ito. Oo. Aww. Mabawasan yan sa'yo. Ay, okay lang. Ay, ito na lang. Sana all. Ano na lang? Ano yun? Tom and Jerry? Bata. Eh, kasi Tom and Jerry. Sana all. Ha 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 ha